Nah, sabâb bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng panjhennengngan èparèngè kanè'matan sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè pantes tor patot èsokkorè bi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ è sa'at malem mangkèn. Sala sèttong nè'mat sè èparèngaghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ malem mangkèn èngghi ka'dinto dhâpa'an bhâdhân kaulâ dâ' ka tempat ka'dinto sareng panjhennengngan sadhâjâ menghadiri rutinitas kompolan kupas anuduwaghi manabi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sehat bân bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sempat. Karna bâdâ sè sehat kèng ta' sempat. Anapa? Bâdâ sè ajhâlân otabâ andi' acara laèn panèka. Sehat kèng ta' sempat. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè sehat tor sempat hadir dâ' ka kompolan ka'dinto. Dhâddhi sehat bân sempat panèka aropa'aghi bâbherri'na Allah sè pantes tor patot èsokkorè bi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Shalawat serta salamullah moga-moga tettep ètèba'aghina dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon ngangka' bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', dâri jhâlân sè katebbheng nojjhu dâ' ka jhâlân sè loros, èngghi ka'dinto bâdâna pètodhu kaimanan, saèngghâna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ngalaksana'aghi ajhârân-ajhârân syariat Islam kalabân bhendher tor teppa'. Jamaah sè bhâdhân kaulâ hormati, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ nambâ'âna ibadah, nambâ'âna katako'an dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân meningkatkan ibadah abâ', panyembhâ abâ', pangabhâktèna abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto memang kodratta kaangghuy nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai kalabân dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dhâddhi Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Sèngko' ta' nyèpta'aghi jin bân manossa illa liya'budun, angèng manossa otabâ jin bân manossa jârèya nyembhâ, ibadah, ngabdi dâ' ka sèngko'." Karna memang dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka sebagai makhluk sè ècipta'aghi Allah dengan takdir otabâ kodratta abâ' panèka kaangghuy nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah aberri' parènta dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy nyembhâ. Sè nyembhâ panèka otabâ ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka bâdâ ibadah sè wajib otabâ ibadah sè fardhu. Nah, ibadah sè fardhu panèka akadhiyâ sholat, akadhiyâ pasa, akadhiyâ zakat, sampè' dâ' ka hajji panèka manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka andi' kamampowan kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah hajji. Dan panèka sè wajib panèka tidak boleh ditinggalkan bhâdhân kaulâ. Namong tarètan jemaah sè bhâdhân kaulâ hormati, è dâlem abâ' ngabhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala otabâ nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' panèka kodhu ongghu-ongghu ngalaksana'aghi ibadah panèka kalabân ongghu-ongghu ikhlas. Sè èkoca' ibadah ikhlas panèka ta' ngarep pan-ponapan dhâri kalakowan abâ' sè èlakonè, otabâ ta' ngarep pan-ponapan dhâri kalakowan ibadana abâ' sè èlakonè. Artèna pas èpasra'aghin dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâna pas tergantung Allah. Dhâddhi, abâ' ngalaksana'aghin bhâjâng, terserah la. Dhâbuna Allah, abâ' èri' berri'â bi' Allah èyatorè. Ta' èri' berri', panèka hak Allah polana. Hak Allah. Sè jelas, abâ' kodhu betul-betul ikhlas, sè èkoca' ikhlas panèka padâna bân Sorat Al-Ikhlas. Dâ' remma Sorat Al-Ikhlas? Nyamana Sorat Al-Ikhlas, kèng dhing èbâca tadâ' bâcaan ikhlas sakalè. Molaè dhâri bun adâ' sampè' bun budi. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tadâ', nyamana Sorat Ikhlas, kèng è dâlem panèka tadâ' bâcaanna ikhlas. Dhâddhi, ibadah sè ikhlas panèka apabila tidak ada embel-embel è dâlem panèka sè paddhâng, sè èarep bi' abâ' panèka. Nah, bhidhâ bân Sorat Al-Falaq panèka. Bâdâ bâcaan Falaq. "Qul a'udzu birabbil falaq." An-Nas iki sapanèka, "Qul a'udzu birabbin nas." Panèka. Artèna nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ongghu-ongghu karna cintana abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè karna abâ' mengharapkan pan-ponapan dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Dhâddhi, bânnè kèng polana abâ' panèka tako' ka naraka, otabâ kèng abâ' panèka ngarep ka sowarghâ. Dhâddhi, mon abâ' ibadah panèka dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' karna abâ' tako' ka naraka bân ngarep ka sowarghâ, berarti ibadana abâ' panèka ghi' ta' ikhlas. Ghi' ta' ikhlas. Nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ghi' ta' ikhlas. Anapa? Karna bâdâ sè èarep. Karna bâdâ sè ètako'. Sè èkatako'è. Napa? Abâ' tako' ka naraka, abâ' ngarep ka sowarghâ. La, ibadah-ibadah sè nga' nèka, iyâ padâna bân ibadana na'-kana' kènè'. Padâna bân ibadana na'-kana' kènè' otabâ na'-kana' dhika. Kassa'. Na'-kana' dhika. Akadhi napa? Na'-kana' panèka buru ngalaksana'aghina parènta. Mon na'-kana' panèka èko'-tako'è otabâ èpa'-opa'na. Misalnya, sèttong conto sapanèka. Sampèyan ka ana'na otabâ ka alè'è. Iyâ, mon ka ana'na, mènang, "Cong, sè ngajhiyâ bâ'na. Mon ngajhi bâ'na bi' engko' èmellèyaghi kalambhi. Mon ngajhi bi' engko' bâ'na sampèyan mellèyaghi kalambhi, dhâggi' èkèbâ'â ka kamma," misalnya. Pamekasan. Pamekasan, misalnya. Misalnya, èjhânjhi kan, ya. Kèng bâ'na mon ta' endâ' ngajhi bâ'na, èpokola bi' engko'. Èpokola bi' engko'. Dhâddhi kalabân jhânjhi otabâ ko'-tako' panèka, na'-kana' panèka ngalaksana'aghi parèntana orèng towana. Dhâddhi panèka bânnè kèng polana cinta ka orèng towa, kèng polana tako' ka orèng towa. Bân karna tako' èpokol, bân karna ngarep rè'-berri'in orèng towa. Berarti panèka ta' ikhlas panèka. Dhâddhi abâ' ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon abâ' panèka tako' ka naraka bân ghi' ngarep ka sowarghâ panèka, berarti ibadana abâ' panèka korang teppa', bânnè ta' teppa', lho. Korang teppa'. È ka'emma ta' teppa'? Karna abuku ta' ikhlas. Mèla dhâri panèka, è sèttong bâkto Nabbhi Isa èpakon sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nyarè kabulâna Allah sè ahli ibadah panèka, sè ahli ibadah èpakon sarè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabbhi Isa, maka karna Nabbhi Isa èparènta sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabbhi Isa panèka ngalaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, alomampa nyarè orèng sè ahli ibadah panèka. Akhirnya, Nabbhi Isa nyarè orèng ahli ibadah. Lah, saamponna èsarè-èsarè orèng ahli ibadah panèka, saamponna èsarè orèng ahli ibadah panèka, sè èpakon sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka neng tengnga jhâlân Nabbhi Isa panèka tapangghi sareng orèng ahli ibadah sè talèbât koros. Koros panèka. Anapa ma' koros? Dhâri bânnya'an ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kalompo' panèka, kalompo' orèng sè ibadah panèka, panèka koros dhâri bânnya'an ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri kalompo' panèka mator. Mator dâ' ka Nabbhi Isa. Dâ' remma matorra kalompo' panèka dâ' Nabbhi Isa? "Nakhafun nara wa narjul jannata." Sakèng jhâ' Madhurâna, "Nabbhi Isa, dhân kaulâ tako' ka sowarghâ, tako' ka naraka." "Nabbhi Isa, dhân kaulâ tako' ka naraka." "Nakhafun nar." Dhân kaulâ tako' ka naraka. "Wa narjul jannata." Bân dhân kaulâ ngarep dâ' ka sowarghâ. Panèka patorra orèng sè ahli ibadah dâ' ka Nabbhi Isa. Maka Nabbhi Isa panèka ajâwâb. Dâ' remma dhâbuna Nabbhi Isa, "Makhluqan khiftum wa makhluqan rajautum." Makhluk bâ'na èkatako'è, makhluk bâ'na èarebbhâ. Bâ'na mon tako' ka makhluk, lopot karna naraka arèya makhluk sè ta' pantes ètako'è, sè pantes ètako'è rèya tidak lain èngghi panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na ma' tako' ka makhluk, bâ'na ma' ngarep ka makhluk. Sowarghâ rèya makhluk, èko dhâbuna Nabbhi Isa. Nabbhi Isa ngallè, Pak. Anapa? Karna sembhâ pojhina orèng panèka dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abuku sembhâ pojhi sè ta' ikhlas. Sembhâna karna dua hal, karna tako' ka naraka bân ngarep ka sowarghâ. Lopot nèka pon. Lopot. Ajhâlân. Karna cè' èpakon sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabbhi Isa panèka nyarè kompolanna orèng ahli ibadah. Sè partama panèka la bi' Nabbhi Isa. Dâpa' ka tempat sè laèn, tapangghi polè Nabbhi Isa panèka sareng kompolan orèng ahli ibadah apa, sè sami, sè padâ bân ahli ibadah sè partama, koros kèya dâri ibadahna panèka. Koros orèng panèka. Dâri ibadah, lako ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalompo' sè nomer duwâ' panèka, orèng sè ahli ibadah sè nomer duwâ' panèka mator dâ' ka Nabbhi Isa. Nabbhi Isa, "Na'buduhu lahu hubban wa ta'ziman li jalalihi." Nèka, Pak, pator orèng panèka. Nabbhi Isa, dhân kaulâ nyembhâ dâ' ka Allah. Karna cintana dhân kaulâ dâ' ka Allah. Bân karna ngagungngaghina bhâdhân kaulâ dâ' ka agungnga ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka kakowasaanna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bânnè nyembhâ karna tako' ka naraka otabâ ngarep sowarghâ. Sè nomer duwâ' panèka. Nyembhâna orèng panèka karna cinta dâ' ka Allah, bân karna ngagungngaghi otabâ amolja'aghi dâ' ka kadhudhuganna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa jawabanna Nabbhi Musa? "Antum auliyaullahi." Bâ'na rèya kabbhi rèya kekasihna Allah, bâ'na rèya. Bân orèng sè èkasennengngè Allah, orèng sè èkaleburi Allah bâ'na kabbhi rèya. "Ma'akum umirtu." Nèka mon ta' kalèro teng kitab. "Ma'akum umirtu an uqima." Engko' rèya èparènta sareng ajunanèpon Allah neng-enneng bân orèng nga' bâ'na rèya. Sè nyembâ karna cinta dâ' ka Allah, cinta karna apa? Nyembâ karna ngagungngaghi dâ' ka ajunanèpon Allah, sè sadar jhâ' mon nyembâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, arèya memang la tugas bâ'na kabbhi. Ya, sesuai kalabân dhâbuna Allah sè adâ' ghellâ' panèka, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi, tidak boleh tidak, abâ' panèka ka Allah harus ya'budun. Maskè tadâ' polana tadâ', maskè polana bânnè naraka, apa tadâ' naraka otabâ bâdâ sowarghâ. Panèka kodhu ya'budun dhân ghulâ ka Allah. Abâktè. Lebbi la dhâri panèka ngèrèng dhân ghulâ panèka sareng panjhennengngan, ma'lè abâ' teppa' nyembâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè abâ' panèka teppa' carana ibâdâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tamaso' abâ' panèka abâktè dâ' ka Allah panèka secara ikhlas, maka abâ' panèka nyembâ dâ' ka Allah panèka bânnè karna dua hal, bânnè polana naraka otabâ bânnè polana sowarghâ. La pas laksana'aghi panèka sampèyan. La panèka. Laksana'aghi bâ parèntana Allah. Jhâ' rep-ngarep bâlessan dhâri ajunanèpon Allah. Karna mon ghi' ngarep bâlessan panèka padâ abâ' ta' ikhlas, laksana'aghi, passra'aghi ka Allah. La dâ' remma dhâbuna Allah panèka dhâri ibâdâ otabâ sembâ pojhina abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka. Dhâddhi, mangkana è dhâlem sèttong kètab panèka èjellassaghi, bâdâ orèng ibâdâ panèka polowan taon, bâdâ sè 70 taon, bâdâ sè 500 taon. Bi' Allah panèka ghi' ècabbhur ka naraka. Anapa? Karna orèng panèka ngambuwâghi ibâdâ. Begitu èsettop bi' malaèkat, ètanya'aghi, "Lu, ghâllu. Apa sè mapantes bâ'na, anu, maso' sowarghâna Allah?" Ajâwâb orèng panèka, "Dhân ghulâ pantes maso' sowarghâna Allah karna 70 taon dhân ghulâ panèka ibâdâ malolo. Ibâdâ malolo." Mator malaèkat ka Allah, "Ya Allah, kaulâ panjhennengngan ka'dinto pantes maso' sowarghâna panjhennengngan karna ibâdâna ca'èpon saabidhâ 70 taon." Napa dhâbuna Allah? Allah makon ka malaèkat, "Sabâ' ghâllu ka naraka ghâllu. Sabâ'." Karna orèng maso' sowarghâ arèya bânnè karna amalla orèng jârèya, tapè karna tang rahmat dâ' ka orèng jârèya. Dhâddhi, mon la ngambuwâghi, mon la ngambuwâghi napa? Mon ngambuwâghi amal, berarti la ta' ngambuwâghi engko' jârèya. Ghi' ghursep ghâllu, pabhersè ghâllu. Gara-gara panèka. Gara-gara panèka. Sapanèka jhughân, è dhâlem kètab panèka bâdâ nyamana Abu Hisham. Abu Hisham panèka orèng ahli ibadah. Ahli ibadah. Dhâri apa? Ahli ibadahna Abu Hisham panèka. Dhâri sè wajib ètambâi sunnah, bahkan Abu Hisham panèka sampè' tengnga malem, apa, è malem panèka hampir ta' pernah tèdung. Ibadah dâ' ka Allah. Hingga budi 18 panèka ngalaksana'aghi sholat tahajjud. Abhâjâng malolo. Sèttong bâkto Abu Hisham entara ka bâdâssana. Jhâ' sakèng makèn entara ka jeddhing kassa' dibârâ' lao kassa'. Napa bâdâ orèng bânnèyan neng jeddhing panèka? Ya, mon lambâ' somor panèka jelas. Kan lagi kona panèka. Ini panèka kan kitab ini. Lha, napa ka kennengnganna pabuduna Abu Hisham panèka ma' bâdâ orèng. Karna bâdâ orèng laènna ta' pernah ètangalè bi' Abu Hisham, maka Abu Hisham panèka marèksanè dâ' ka orèng panèka. "Pasèra panjhennengngan?" Orèng panèka ajâwâb, "Dhân ghulâ malaèkatta Allah." Uh, pèra'. Polana tatemmo bân malaèkat. Pèra' Abu Hisham panèka polana tatemmo bân malaèkat. Ponapa panjhennengngan ma' bâdâ è ka'dinto?" Dhâbuna Abu Hisham. Malaèkat panèka ajâwâb, "Dhân ghulâ èpakon sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nyarè kabulâna Allah sè cinta dâ' ka Allah." Sè cinta dâ' ka Allah. Jhân pèra' Abu Hisham panèka. Berarti engko' rè termasuk ka orèng sè cinta dâ' ka Allah, can Abu Hisham. Polana asolat malolo, karena apa? Di samping asolat malolo panèka, apa? Solat wajib kèbâri, apa? Solat-solat sunnah sampè' samalem panèka hampir ta' pernah tèdung Abu Hisham panèka. Nah, Abu Hisham panèka ngolatè apa? Astana malaèkat, neng astana malaèkat panèka bâdâ buku tebel. Marèksana Abu Hisham panèka, "Ponapa è astana panjhennengngan?" Malaèkat panèka ajâwâb, "Panèka buku catetan orèng-orèng sè cinta dâ' ka Allah." Jhân pèra' Abu Hisham, berarti engko' rè bâdâ neng dâlem buku rè. Nèka. La jhân pèra' Abu Hisham panèka. Mator Abu Hisham polè ka malaèkat, "Coba, nah, tèngghu. Tèngghuwaghi nyamana ghulâ neng dâlem. Tèngghu." Bukka' bi' malaèkat panèka, bukka' dâri adâ' sampè' ka budi, dâri budi tadâ' polè. Ta' mangghi nyamana Abu Hisham neng buku panèka. Abu Hisham panèka ta' termasuk ka orèng sè cinta dâ' ka Allah. Sè cinta dâ' ka Allah. Akhèrra, mator malaèkat, "Sobung, sobung nyamana sampèyan nèka, Abu Hisham." "Duh, coba na mator, ma' pas bisa ghulâ tadâ'. Jhâ' rèng ghulâ nèka bân malem èbâdâ dâ' ka Allah. Jhâ' lèma arè apa saarè samalem bân ghulâ ta' apa, ta' leppas, ta' totellat panèka. Ghi' ètambâi tahajjud sabbhân malem panèka. Ma' pas bisa dhân ghulâ ta' termasuk orèng sè cinta dâ' ka Allah." Akhèrra mator malaèkat dâ' ka Allah atanya. Allah panèka adhâbu, "Pak, engko' tao Abu Hisham jârèya ibâdâ. Bân malem Abu Hisham jârèya ngalaksana'aghi tahajjud. Tao, bahkan bânnè ghun engko', malaèkat engko' rè tao kabbhi Abu Hisham jâ' ibâdâ. Kèng Abu Hisham rèya ghun ibâdâ malolo. Bâdâ orèng apa, bâdâ apa, dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' dâjâ, dâ' lao' tatangghâna sakè', Abu Hisham rèya ta' nyapot jâ'. Pas ghun to' ibâdâ. Bâdâ tatangghâna apa, tatangghâna lapar, lapar, Abu Hisham rèya ta' sadhâka. Ta' sadhâka. Dhâddhi dua hal panèka, ghun. Dua hal panèka sè nyebbhâbbhâghi Abu Hisham panèka ta' termasuk ka orèng sè cinta ka Allah. Sè partama, karna Abu Hisham panèka ka tatangghâna panèka ta' bhâghus. Maksodda, mon bâdâ tatangghâna sakè', ta' kantha nyapot panèka. Mon bâdâ tatangghâna lapar panèka, Abu Hisham ta' kencengnga sadhâka. Dua hal panèka sè nyebbhâbbhâghi Abu Hisham panèka ta' termasuk dâ' ka kabulâna Allah sè cinta dâ' ka Allah, maskè Abu Hisham panèka nyembhâ dâ' ka Allah panèka la apa? Kalabân bânnya' panèka. Nèka sè mèghâ' ibâdâna Abu Hisham panèka. Mèla panèka dâri apa? Dâri panèka torè dhân ghulâ sareng panjhennengngan panèka nèkattaghi sembhâ pojhina abâ' panèka kalabân lerres niyat memang nyembhâ karna cinta bân ngagungngaghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè karna abâ' panèka mengharapkan sowarghâ otabâ abâ' panèka tako' ka naraka. Nabi Isa panèka bâ'ân makhluk bâ'ân èkatako'è bâ'ân. Makhluk bâ'ân èarep bâ'ân. Berarti bâ'ân ibâdâna ta' ikhlas. Berarti bâ'ân bânnè tako' ka Allah, tapè ngarep apa tako' ka naraka, bân ngarep sowarghâ panèka. La panèka panèka. Ya, karna pan-napan panèka dâri niyat. Dhâddhi mon abâ' pagghun, ya, ibâdâ nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna dua hal panèka sè èkoca'aghi dhân ghulâ ghellâ' è adâ', sembhâ pojhina dhân ghulâ sareng panjhennengngan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, padâ bân sembhâ, padâ bân apa? Bân na'-kana' kènè', ghi. Dhâddhi ngèrèng tingkattaghi dâri na'-kana' kènè' padibâsa, Pa'. Artèna ngalaksana'aghi parèntana Allah panèka karna cinta dâ' ka Allah bân karna memang kodratta abâ' panèka ka kaangghuy nyembhâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ka'dinto sè bisa dhân kaulâ sampayaghi sa'at mangkèn, korang lebbina dhân kaulâ nyo'ona sapora, manabi bâdâ kakalèrowan, dhân kaulâ manossa biyasa nyo'ona sapora. Moghâ-moghâ sè sapanèka ka'dinto ngèbâ tambâna kabhâghusân dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya kong-langkong paghi' neng alam akhèrat, tor jhughân ngèbâ'â tambâna kabhunga'an dâ' ka panjhennengngan tor dâ' ka bhâdhân kaulâ è dhunnya kong-langkong paghi' neng alam akhèrat. Dâri bhâdhân kaulâ, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in.